Ajolo wun ducu ma wutye ka winyo wa tin man tara pa lwok wa bino i wango kit ma watimo ceng adek ki ceng adek. Amito jolo laminwa Lady Grace ma en odonyo ko con ki amito jolo minwa Caesar Public pud odonyo adonya. An apwoyo wun tutwal. Tin watye i lok ma pire tek. Lok ni kare dong oromo me neno alokaloka obedo tye iye i kwowa wan macalo Acholi. Gin ango ma oweko wawaco eno ni? An amito kong tero wun i lok me jiri nyo Baibul. I Baibul tye numbers, namba mapol pol ma pigi tek ma ka iwinyo pire ci myero ilwod kong. Namba ma tin waloko iye ni en namba 40. I kare ma Noa oyubo akne ma dong lwongo dano ni dong wubin dong wudony i ak dano wa ya wabino pingo? Kot mo pe obecwer. Ma dong kot ocako cwer dong dano dong gucako bino ma dong Noa dong oloro ak woko dong. Kot ocwer pi nino 40 ki dyewor 40 ma jo-ni eni weng ma pe gudonyo i ak guto woko. Kono ni lok me acel eno. Me aryo ma an amito wacone ni pole ka Lubanga tye mito nyuto cwer cwinye en miyo nino miyo nino nino 40 ka pe oloko cwinyu kare mo ma kilwongo ni Jona ocwale ci ocit ka pwony bot jo ma jo ma gitye i Aciria wek wek gulok tamgi ka pe guloko tamgi nino 40 ci gibinekogi o. Jona kono en pe twero timo gin ocito lung tuke ento Lubanga odeko wiye rec omwonye obino ongoke cok ki Nineve ka ma myero en ocit iye. Dong opwonyowa ka pe wuloko cwinywu i nino 40 Lubanga bityeko-wu woko. Ci ada jo-ni guloko cwinygi, ci Lubanga bene oloko cwinye. Ominigi nino 40 me kono balgi. Kare ma Yecu obecako nongo pwonye, en bene obedo kec pi nino 40 ma onongo pe gudo cam. Ka dong otyeko enoni, ka dong obino dong ocako dong pwonyo. Dong watye ka kwero Paska bene. Ma peya wacito i Paska, tye nino ma kilwongo ni Lent. Lent bene obedo nino 40 ma myero kipo iye i kom Lubanga bene kidwok cam piny doki idi rii manok nino 40 ka dong man ceng me ceng cabit eni en dong tum ma dong ka kwer dong tye cam mabeco tye dong mono dong iromo dong camone. Ma myero bino iye matek tutwal-li en aye Luyuda. Lok me Paska-ni kono oa ki lok ni Passover ma ocako en ki i Ejipt eno ma onongo Luyuda kwero mwaka ki mwaka. Te lokke ni en nino dyewor ma dong me agikki ma gubedo kwede i Ejipt wa ni myero gucam Passover meal romo. ma ma kome leng. Mm. Remone myero kiwir i doggola. Mm. En dong um, malaika ma Lubanga cwalo mm, ka oneno enoni ci dong pe gudo uh, ot enoni. Mm. Dong um, ot pa Egyptian ma onongo gin eni pe kineko lutino kayo weng mm. nio ka kwaro Kwanyo cingi wek wun dong ayo dong ongo dong ciro. Ma dong jo-ni dong ocito dong gubino gukato Red Sea. Wotgi kono me a ki i ka ma gin gitye iye me cito i Promised Land nongo kono romo tero nino cabit aryo keken. Ento gin gubedo i aroo pi mwaka pyerangwen. En onongo wanongo pwony ki iye ni i nge mwaka pyerangwen ka dong Lubanga wee a okelo ocimo lutela aryo, Joshua gin ki Caleb ni dong otel wi lutino dong wek gudony i Promised Land. En dong gudonyo i Promised Land. En dong weko Tin watye iye lok ni kare dong oromo me ngolo pudi, myero wanen dong alokaloka pien wabedo dong i arowa pi mwaka pyerangwen dong kulu. Ci dong myero wanen alokaloka obed tye ya, alokaloka ma obed tye ni kono ngo ma myero wanen ni otimme dok gin ango ma myero watim wek alokaloka obed tye. Eni aye lok ma wan watye iye i kombeddi-ni. Dong ka iromo cwalo tammi, cwal bene wek wakwan. En aye lok ma wan watye iye gire-ni. Kono i adada ni mwaka pyerangwen ma wan wabedo i aroo-ni, wabedo ki lweny matek mada. Dano bene obedo i kema. Kec obedo marac mada, dano obedo ka to. Can onongo tye marac mada, lutino mogo gunongo two maraco calo nodding syndrome-gi, meno onongo cam pe romo komgi. Ineno? Ci dong tin waloko ni gin ango ma myero watim ma wek wadirre anyim wadonyo i ka ma cak ki moo mol iye. Ene dong lok ma wan watye iye eni. Angeyo ni man gwok mino kong tam gin ango ma watye ka lokone. Ci amito kong lwongo panelist wek gudony iye. Amito bino bot Lady Grace wek ka igam kong lok eni. Apoyo, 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 apoyo dano weng ma tin koni tin ginenowa, apoyo ni me donyo i wang oo matin-ni. Atye ka waco ni lok matin ma kitye ka waco ni kare dong oromo kwotwa me yubo jami-ni. Ki bota ki i neno waci ni kit ma kiwaco ni en Dokta Acayi waco ni kibedo i aroo dong pi kare malac eni dong kare me yubo jami tutwalle macalo wan Acholi myero wanen ni wacako yubo jami ma bene wacako wacako jami mogo ma kombeddi wacako calo roco paco meno caden maber me nyuto ni watye ka mito timo jami wa myero pien jami wan aye wan wabiyubo jami mubale cakke lokke roco paco lokke roco dog paco dog kaka acel acel ni weng myero kinen ni kiroco kicako timo jami me gwoko kwo me anyim pi lutino ki jo ma bileyo i anyim myero wacak nene ni wacako yubo jami eno jami mapol lok kom kwan lok kom pur lok me kit me bedo macalo kaka me dongo lobo lok me dongo lobo tye jami mapol ma wan watye ka timone ci wapwoyo ni jami macalo roco paco eni waneno ni obedo gin acel ma kicako ma myero wan weng wacung i nge jo-ni enoni me konyogi me telo tero korgi. wek gucung bene matek jami eni weng kadi cake ki i dog gang cito kwede i kabedo mapatpat calo cukul nyo ngo ki ngo eni wan aye myero wanen ni wacung iye dano weng myero gunen ni pien gange gangwa jami weng ma wabitimone myero wan aye wacung iye ticce mere tic matek ento ka wan weng wabino kacel ci wabitimone. Aneno program eni kiketo lok ma en me gengo lutino cito ka myel i gang lyel bedo ka myel myelo guro lyel-li enoni ducu en jami ma myero kicak timone neno ni jami obedo atir gang kigwoko kit ma yam kigwoko con pien gang kigwoko agwoka ki jami mapatpat kadi jami pa miri bene bibedo meno nongo tye megi pat ento macalo wan macalo kaka myero wanen ni wacako cung me neno ni jamiwa pe kibalo jamiwa owoto owoto kore ki kore kit ma nongo biacara nyo gin adugine bagobane ki jamine weng bibedo megwa me anyim. So an mere lok ma an aromo lokone kombeddi ene eno ni apwoyo ni at least lok me roco paco myero obed ki medi lok wek dano obed ki cam ki ngo jami weng ka gine ci romo timme ento dano weng myero ocung ite roco paco ka wek jami mukene otim ci jo mukene mere bene tye ma gitye ka tic matek but joni enoni aye myero kinen ni dano weng Kilubo kilubo korgi, kilubo korgi, pe dok kicako lweny i komgi. En aye lok ma an awaco eno. Apwoyo. An apwoyo tutwal Lady Grace. Yeah. Yeah, en jo ma myero walub korgi en ni dano macalo um, ladit Lara Tunu gin ki ladit CJ gin ni gubedo calo uh, lukwenawa. Mm? Ma gin guneno yo ma tye ma gineno ni anyim ka ma Cak tye ka ma kec mol iye tye, ento myero tic mada wek wao iye. Abino bino bot omera Caesar Pobek. An apwoyo tutwal Daktar Caesar Chai. Topic eni pire tek tutwal. I gin mo keken ma wan watimo i wi lobo kany, kadi tic kadi ngo ma in itimo ni kare mo bedo tye ma nongo myero reflecting. Ngo mutimme, ngo ma pe otimme, ngo ma waromo timone me me konyo kwowa. Dok in ikonyowa tutwal ki jami me Baibul. Pyerangwen, pyerangwen, pyerangwen eni nen calo dong tye o namba mo ma myero giti iye. En tar pa luo otamo ni pyerangwen ma megwa dong oromo en myero reflection mo obed tye wan macalo Acholi. Dok jami ma wan okato ki iye-ni nyuto atir ni rom aroma ki jami mogo ma dano yam okato iye i Baibul ento gitimo gin mo iye. Dok kit aneno kwede iryeyo kany maber tutwal Numbers, Jona, Jesus ki Juda gini kanyi oweko Abedo ka tamone dok awacci, 'Lacwec ka mito alokaloka pe tiyo ki ngat mo mapat, tiyo ki dano ma en me ka kenyu-ni. Timo appointing en dano eni ma tye i kinwu-ni, en aye myero nongo wuwiny doge, en aye telowu doki, en miyo mere macalo twero keken. Ka calo en ma nongo Jona gi Rubanga dong omwonyo amwonya kulu ki rec ka otero ka moni ma myero nongo okony iye jogi-ni. Co lacwec tute mere mada me konyo korwa dok tiyo bene tiyo bene en ki danowa. Co bino pa jo en me roco paco-ni calo owiny dolo gin olaro tungi-ni pe waneno calo gin mo matitidi. An aneno awaci lacwec aye ocwalo rec omwonyo jonigi ka ma onongo gitye iye ka ma gitiyo iye-ni ka oonyogi botwa ni wun wucit wukony jo gangwu dok bene ka in ineno maber jo eni ma aryo ma rec ongokogi botwa i Acholi-ni dano ma pe dok waromo doubting gin tutwal i kit me kwo ma megi i kit ma nongo gin cwinygi maro kwede gwoko gang co legana tye ni wakato ki i kare matek. Kit Dr. Caesar ca owaco ni lweny obedo matek, bedo i kam obedo matek, two jonyo obino ki mege so jami dano okati woko ki i kam pud dong nongo ayela keken lok angom dok ocakke so gino mo myero obed tye ma wan actually myero watim ni mwaka pyerangwen eni dong ba gin mo myero kong dok olokke. Pol kare pol kare ka gini ka ka kiwaco ni lok me alokaloka it dano nongo dong otengo woko alokaloka mo nining joni mito timo ngo ki nga gini but kit ma lacwec tiyo kwede ki alokaloka me kwanyo jo moni ki i aroo ni patpat woko ducu ma megwa en gimiyo Rubanga kong dong ocwalo dano aryo moni eni ento olaro tunu jo mukene mere tye bene kit ma Lady Grace owaco ni ni watye ki dano ma tute tutwal ka calo mere dano me diaspora kany ka wan watamo support ma wan ocwalo gang i kare ma nongo piny tye marac tutwal kadi en ma dong piny ogine ni tute ma in itute kany myero itim jami mogo boti ki tung kany ka dok inen bene ngo ma nongo iromo timone ki tung kuca so dano tye ma lacwec obologi ka ma patpat patpat ni an pe abiweko jona ni gitum ka in ineno anena mot lacwec nongo pud paro ni jo eni myero gubed but myero gupwonye kony ma diaspora tye ka konyone obedo ka konyone yam ma pud gitye bene ka temo konyone combination eni tye maber en dong lega dong tye mere ni tela mo ma obibino ki ka mo mapat ki en wan en ma watye ni en jo en ma kicwalowa botgi ni jo ma pud kiyerogi ayera me cito i paliament gi ngo ngo gini Lok me cito kunu dok cito kakare dog dok ni ngat eni kono obed nining ngat eni kono obed nining-ngi I think eni dong lacwec dong pe romo konyowa ka i lok me kit ma myero litino odong kwede i gang pwony ma myero orom litino lok me encouraging litino myero gucit i gang kwan kit ma myero giwor kwede lunyodo ki nga gin egini ka ka pe wadok iye cen ci ngat mo ma dok Rubanga biwacci gikel ngat mo ki woko me temo konyo Acholi nen calo lokke obibedo tek so myero wan wanenu latin ma pud cik ma nongo yam Acholi tiyo kwede latin ka oo mwaka moni behavior ne myero obed nining? Latin awobi ma dong otegi dong ma nongo calo romo secondary school gini latin anyaka ma nongo dong otegi ma romo secondary school gini myero ki encouraging gin kit ma myero gu behaving kwede because ka calo i kom kare eni ma i kare ma dano covid obino lockdown obedo tye ni the number of litino anyira ma gunongo ic ma dong dwong woko matek ateka ni jo ka onongo ni pwony tye ma i kare ca ni dano wire ka myelgi ka timo ngogi mere me yomcwiny eni nongo bedo tye ento gin ma dong otimme i kare me covid eni lacwec okonyo at least dano mukene gudong ma nongo pud giromo telo telo kaka i kit ma nongo jami bino kwede ka kato-ni pa Noa obino okato jo mukene odong jo mukene bene did not make it i journey eni moni ma me nywene i aroo pi mwaka pyerangwen-ni jo mukene did not make it ento pe gengo ni in the whole is not an individual effort. Is not an individual gine ni o ngate dong pe jami dong ogik kany ko. En ngat moni mutimo mege ni ogiko ogiko tal ka moni kenyo wun jo mukene dok wukwanyo tal enoni wukubbe kwede kit enoni. E wan bene we, we draw lessons from luditowa ma yam con atwomagi ngagi yam gutimo pe ni gin mo dok manyen tutwal ko. Dok jami ma Lubanga obedo ka timone ki jone i Baibul ducu pe gin mo manyen. En mito mere ni myero wun wutegi aye. I kinwu kenyo eni myero ngat mo tye ma nongo myero otelwu but nongo tegi ki pwonye myero obed tye. Dano ma pe pwonye ki jami ma otime marac nongo dong gin mo ma lacwec romo konyi iye peke. Ka pe iromo pwonye ki i kom gin moni marac ma nongo otimme. Gino mo mukene ma romo ma romo ma romo pwonyi pe. So legana mere tye kuman eni ni watye ki litino, watye ki ludito, watye ki dano mutegi ma pud romo romo konyo korwa gimedde kwede i kit yo mo keken ma in ngat moni in iromo konyo kor pwonyo litino kit ma myero gubed kwede teno kwot ki ludito aryo-ni atamo a ki i ero eni kadi bitero kare pe botwa I think jo ma giromo telowa gitye pe dong wawacci lacwec owekowa dong matwal Lujuda bene lacwec pe owekogi matwal wan aye dong ka dok wan dok pe wageno dok en ma dong nongo odyere lacwec omiyo cwiny moni i cwinye-ni ni wan dong wabed ka lweny kwedgi me turo cwinygi eno-ni dong ka mo ma Lubanga romo konyowa iye peke. So Baibul tye ma otito ma otito bene wa bino pa Yecu bene Old Testament otito ni weng so gin en ma tye time botwa ni it's not a coincidence jami ma luprofeta yam gutito lok egi-ni woko ducu prophecy egi-ni obedo tye watiyo dong iye macalo acholi nino pyerangwen wa en Wamedo bene ki teno kwot kacel wek wawot anyim atamo mega ko ogik kany pi cawa-ni ka koni mo tye dok ma aromo medone aromo medone i kit me neno anyim mwaka abic mwaka apar nyo mwaka pyerabic ma bino anyim apwoyo. An apwoyo tutwal. Atamo ni iwaco maber ni myero watenu kwot me neno ni dong wao i mwaka pyerangwen. Atamo ni dong watenu kwot wek wadir anyim alokaloka obed tye. Apwoyo tutwal. Tin kono namba wa odoko nok koko. Amito bino bot Lady Grace ka gwok nyo la question ma a ki bot viewers tye wek wadony iye. Comment tye acel keken bene ba kodi. In iromo kwanone? Aneno, aneno, yeah. Oloro TV waco ni, Hi, I'm Kizito Ryem, which lives through um, Oloro TV community from South Sudan. Mano po ay bin wa. Okay. En comment ma tye en. Gino tin tin nok do. Yeah, mukene gwok koni bino. Yes, yeah. Yeah, number pire tek. Pien Ka Lacwec mito cimo gin moni ma owaco niya, Mwaka pyerangwen, en en dong ka dong oo i en i mwaka pyerangwen, en dong aye yabo yo bene. Ci dong tungcel myero waneno ni waketo woro bot Lacwec ni oneno ma wakato mwaka pyerangwen i aroo. Dong gin ma en mito ni wan watim, dwan ma en ocwalo calo bot lukwena aryo-ni, ludito aryo-ni ma gubino ki kwenagi-ni, myero wati iye kacel. En aye bidirowa wek wanen alokaloka. Tye ngat mo ma mito medo loki? Atamo lok en lok ma wan watye ka wacone ni en lok ni mwaka pyerangwen-ni dong oromo ludito aryo dano aryo ma dong kiminiwa bene dok joni gitye ki program madwong jami madwong ma gitye ka timone Gin ma tye iye dano myero gubed ki miti me niang ni joni ma gubino ma gitye lok ma joni giwaco ngo ma joni gitimo pien joni gutimo tic maber ma naka yam pe ki ngat mo otimo me temo cito i dog kakako ni weng i acholi ki acel acel me penyo ni ngo ma wun wumito peko ango ma wun wutye kwede dok wumiti kitim nining pien gin bene gicito ki tam ni dog kaka man gitye ki jamigi ki kit ma kitimo kwede. Tye jami mogo ma kaka mogo timo mapat ma gin weng gucito guneno jami enoni ni weng gulimo pol kaka enoni weng aya man dong gudugo ni giniang jo peko pa kaka mukene bene dong gucako tic iye. Gin ma dong ma tye ma myero kinen ni jami ango macalo wan nongo weng ma timme bot dano weng ma dano weng mito calo lok akwan, lok tic, lok pur ki lok yot kom jami ma mukene jo ma gibicito i palamen nongo gicung iye ento ki piny ki bot dano i kin gang dano en ludito kaka-ni ka ma gin gucito iye-ni gin kong bene dong guyabo doggola it dano ni ka wutye ki lok wucit eni pien ka okene ka lok eni bene wa MP gi nongo pe gingeyo ento gin guyabo doggola ka ma myero dano ocit olok iye ma ca mo keken ma wun wuromo cito kunu dano tye gutimo ber guyabo wa opic tye ma lok eni weng kiromo cwalone bot ngo botgi wek jami ma mito timme kiromo timone olo nongo gin bene gingeyo giromo timo jami mukene i yo mapat pe bedo calo yo ma gwok ca kene yo pa gamente nyo yo me cik nyo yo ma nining but joni eni guyabo yo ka ma jami weng kiromo timo ki iye jami lok weng ma tye kiromo gurone kakacel ma gin giromo dok lokone nyo presenting i yo ma romo tic pien dwan ka dwong otwal bene ca okene tic kwede tek ento ka dwan bino acel ma ngat moni bino pi dano pi jo acel pi dano weng ticce yot so aneno enoni obedo tic maber ma gin gutimo me cito ni weng i kin gang ki buk ma gin gumiyo me jami weng dano weng gunge cik nining cik tye nining ngo ma pe acholi bedo nining wek dano weng gupwonye enoni ducu gin maber gin ma an amedo eno. Yeah, an bene amito amed kong ka keny eni. Eh, mwaka 40 en ma wan watye iye ni, atamo myero wanen kit ni ludito egi-ni gubino pe dok wan wawekgi i laro dok tutwal ni gin aye dong jami ducu myero gin gutim pien obibwoyogi o. So gin ma myero gitim kit ma an atye ka miyo tam kwede ni ka inen kite dong gulimo dano i kin gang jami mogo ma gitye ka timone-ni dong myero obed i kit cawa ma nongo wan wamiyo me tito lakit lok ma gin gitito-ni bot dano ma gang botwa. Ma ki tung bota an atye ka lego rwodi ki i kin kaka acel acel ka gin giromo following ngo ma roco paco tye ka timone-ni pe dok iwac ni gin ajoni kong obed ni onongo pe aniang gin ajoni ko gin eni pe gin ajoni man jami ma megwa ducu wek in rwot moni ni ki kaka ma megi ni ngat dano mo tye ka bino ka boti kenyo ni wuwinyo lok me roco paco jami tye ma myero gitim kuman ni in iromo timone nining iromo bene lwongo meeting kit ma i kare can gubedo ka lwongo meeting me jolo ludito aryo ni i gang i kaki mapapat ni pud giromo bene lwongo meeting mogo matino tino ni wuniang lok me roco paco ni watimo nining ki tung kany pien ludito aryo ni pe ngeyo jami me tung gang bot ngat acel acel ngo ma nongo tye kunu ki ngo ma pe ngo ma gini jo moni eni aye girwodigi ki lupwonye ki ludito dini me ka kenyo gin aye gibedo piny giwacci roco paco tye kuman ideas gitye kuman objectives gitye kuman ento wan ki i kaka moni atamo ni waromo konyo korgi i yo ma kuman. Ci enoni romo konyo gin romo konyo nyiko wan ki i aroo moni ma wan watye iye ni weki pe dok obed ni jami ma kitimo ni nongo rom aroma ducu ko pien obikelo pyem bene doki aa kitimo bot joni nining kitimo bot joni nining nongo jami time mere papat but ka dun ducu tye cito anyim ki wang acel. Ni jo moni ki kaka moni eni gubedo piny gutimo jami pa roco paco botgi gin gugiko kany. Ah, wan kong dok wacinen ngo moni i kaka moni dok cito limo limo lu onongo waromo bedo ki exchange exchange visits i kinwa i Acholi. Eh, jo moni tye a ki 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 Amuru gi gicito Kitgum gineno kite jo Agago timo kite gin moni eni. Gicwalo awobe ki anyira ki otung ka moni ni gicito gibedo i mission mo kenyo nyo i church mo kenyo gineno kit dano yubo kwede Easter timo ngo gini so weko ribo wat moni romo bedo tye i kit me niange ni jo eni ka i lok me roco pa gin eni aye ma gitye ka gine omiyo bene tam botgi. Gin bene dok kok gibino gilimo wek ah wun resource ma wun wutye kwede kany eni tye kuman giromo bene miyo tam pien in, in ma ibedo i situation moni ni caa mukene pe bene ineno gin maber ma tye i ngeti. Pol, pol, pol wan eni ducu an apo apo yini mo yam wacito kedgi tung gang kwica ma tye i UN ocito mere i lim mere keken Oneno lwaki nyim ma nyim ma actually puro ki nga nga gin weng owaco wuu ma in ibedo London ka timo ngo jami tye kany en ma myero gitim mapol ma ka oyube maber eni aye gin ma nongo dano dok mito i wi lobo dok loyo so jami mogo tye ma ka in itye ibedo i situation moni gwok nongo pe inen maber ento ka wugwenyo tam i kinwu kit eni aroo moni en ma wun wutye iye ni wua ki iye nino pyerangwen eni wuto ki kato ma nongo wun wuyubbe maber ma pe otimme maber ni myero wupwonye kwede kenyo eni so jami tye ideas tye i kin gang but ka pe wun wurwatte pole dong iwinyo dong awinya dong ani dong Ngat mo owaco oh Grace kono otimo nga an bene dong aye dong aye pe pe bene aloko wa ki Grace ba eh eh daktar na kono kono attitude mere keken ngat bene ma nongo oloko ki daktar pe but dong tye kubo en eno ni dong negative things keken gin ma nongo myero gitim maber an awinyo ni iwinyo ki bot nga lok ma kumeno ma winy ngeyo atir ni balo balo kin dano. Ah, joni bene kono timo ni ideas mogo ma bino i wi dano ni joni bene kono ngo joni bene kono ngo ni ka jo mo dyere adyera ma lacwec omiyogi amiya kumeno kit me keto leb i komgi doki nen calo pe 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 konyo ngato kulu so I think eni mere kite awaco kwede ni is a reflection kadi ka jo ma bineno lok en ma wan waloko ni lacen pud wuromo miyo comment ma mego dok wuromo kubbe bene kwede ni nino pyerangwen eni wan ki ka moni ma watye iye ni wa a ki iye nining i kaka moni ni wa a ki i nino pyerangwen ni nining wan acwali ko lumuku wa a ki i nino pyerangwen nining wan members of parliament en dong gibiwirowa i dwe me abic eni nino pyerangwen wa ni wa a ki iye nining macalo acholi. So any question ma if individually groups of people waromo pwonye kwede an mere ma piny ma agiko kwede show eni mere keken ni nino pyerangwen wa ni wa a ki iye nining in MP in an individual i gang ma in ibedo iye in awobi moni in anyaka moni ni nino pyerangwen ni ibi a ki iye nining Itye i tic iye nyo pe? So an gin an agiko kwede pi tini en eno. Apwoyo tutwal. Ya kong dong wabedo dong mwaka aye pyerangwen kulu. Ma dong mwaka ni eno dong ka i wang lacwec myero dong kite ni waco kwede myero wabed ki reflection myero wanen ni wapwonye pien ka gin man otimme i komi marac pe ipwonye ci dong nongo bal tye i wii dong. Myero wanen ni wapwonye. Doki pwonye ma pire tek onen ma ludito aryo-ni gubino ki pwonye ki keto cik ki dong waco ni giti kacel wubedo ki woro wubedo ki gen. En mere itwero tiro kaka bene. Yes. Okay. Comment moni tye acel eh? Okay. Yes, man oa ki bot um, Peace. Peace Lakwot. Thank you for what you're doing for us actually. And I pray that God Almighty, Yahweh, bless your work and bless you with good health and wisdom. Wan opwoyi bene. Yeah. Angeyo ni lega ni eni myero bene ocit pi Acholi weng ma myero gunong laa wek gubed ki um, ki yot kom dok gubed ki gubu me tic acel pien gin acel ma gengo dano tic kacel en ni ka yot kom pe. Yeah. Ke me medo mere an aneno calo recently kadi wa ladit lobo ocito ka neno demonstration farm moni ma tye i Agago. Enoni en aye kite en Cija tye ka waco kwede ni eni myero en calo ludito kaka nyo en rwodi ni weng jo ma mito gucit gunen jami enoni kitergi gunen kinen en jami ma kumeno kadi lok ipito dyegi nyo lok ipito kono gweni ko ngo ni ducu ka kiromo nongo gine ka nongo kiromo terogi en lakwede exchange eno ma en owaco ni kadi pa lutino kwan nyo exchange mo keken ma tye Eh, en aye kit ma dano pwonye, pwonye en ma dano pwonye ni kipwonye pi tero dano wek kit ma en Cecar owaco ni ka icito ka itye ka moni pe ineno gin moni ka icito ka moni en dong in icako neno ni aa kara wan watye ki gini eni tye botwa nen kun bale abala kombeddi kong waket typical example ni i Uganda eni labolo eni stem me labolo ni Yam kingolo kibalo mere to kome dong dano onongo ni kare ki en aye kiyubo ki ngo ki wig ki jami koma but jami macon ni pe pien ka wanga in icito ka moni ipwonyo ineno ni kong kiromo timo gin moni pe ingeyo so lokke roco paco ma eno mukelo kibed ka kelo dano kadi dano adek ka kikelogi jo adek-ki gidok ginen gipwonyo jo mukene. Enoni aye gin ma myero kinen ni kitemo timone. Apwoyo en lok aneno ladit ngom okwe bene ojoining wan kombeddi Rwot wapwoyo. Rwot wajoli. Apwoyo. Apwoyo ba. Ber. Dony. Yes, wan dong network do odugo e problem okany. Okay. Yes. Okay do. Wan watye ka lok en lok mere me nino mwaka pyerangwen dong oromo eni myero dong wanen wunu ngo ma kiromo timone me cito anyim. Eh, Rwot Fred, eh, peny ma tye ma an aketo kany dong ni i kom wan acel acel group ki nga gini dong nino pyerangwen en ma dong nongo oketo kwede ki peko nino pyerangwen wa a iye nining as an individual as acholi kono MPs pe dok eh, peny eni myero wapenye woko i kinwa ducu ni Kare ki kare numbers Jonah Jesus nino pyerangwen nen calo relevance moni tye so wa a ki iye nining dok kite lacwec bene tiyo kwede ni pe dok kelo ngat mo ki ka mo mapat me solving problem yero en dano ki kin Lujudea ni en aye ni myero ocung me timo gini so ngat a romo telowa ki aroo nino pyerangwen en wan wan en kikomwa ni So lapeny ma tye ni wakato ki i aroo eni nining? Pe dok apokapoka moni muweko gin mo a ma onongo myero jo oter cabit acel cabit aryo keken from Egypt gutero mwaka pyerangwen-ni wan nen calo dong watyeko egini woko kwici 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 myero dong ginen mukene mapat ma oromo a ki i jami egi. Tammi tye nining? An apwoyo Man neno ki lapeny matek mada pien ka wan oneno country ma megwa macalo Uganda, jo Egypt owoto i te kare matek pi kare malac ento oo kare mo ma kilarogi. Kilarogi pien latela ma tye-ni onongo lawiny, latela ma tye-ni onongo nenone bor. Ma kiti ka inen dano opoto, en konyo me yilo dano, kun dok cen i lwite, lwite aye obedo Rubanga. Ka bako doge ni man dak en opoto do, watimo nining ci nongo lagamme? Ma botwa kany-nyi dong pat pat pien ka in ineno kaka ducu wa i kare pa Ejipto onongo tekwarowa konyowa me nyette me wot me cito anyim ento wan oneko tekwarowa macalo Uganda wan oao ki i gin ma onongo ber otiwa i kit me governance wan oao ki gin ma nongo ber otirwa i kit me politics, wan oao ki gin ma onongo ber otirwa i kit me social life, wan oao ki iye. I cawa-ni wabedo waci ni litino gweni ma kicokogi ki bot megigi ci kionyogi i dyekal. Peko ma wan watye kwede eno. Medde. Network nen calo tye ka yelle. In ineno wa eno dong watwero dong o iye ento one kur. Pien bwone obwoyo cokkeo, bwone obwoyo kiti maber. Wan jwi amaro miyo man ni ka tin kiwaco ni Acholi mo otel Uganda ci diki wa iwinyo lweny. Lweny eno bene a nongo ki i kinwa, pien wan oruco lwitwa-o, wakwero cung atir i lok ada ma onongo ber otirwa. Ento ka ma wao iye-ni, nino pyerangwen weng tye. I kitwa me kwo, mwaka o ci ceng tero ci tero. Ka ma oo iye-ni dong watye dong ka ye ni ceng otero ci dong tye ka terone dok obitero matwal. Laleyo aye anga? En laleyo enoni aye dong lok mo matek ma dong konye be pe i Uganda. Pien wa ena ni kigwoko mong-ngi, wa mong be pe gwokke. Wa laleyo ma kitye ka bikone ni twero bino ka leyone-ni, nongo okato ka kero i social media, nongo tye kero i TV, tye kero i radio, tye kero i WhatsApp, tye kero i Twitter, tye kero kunu kwene. Ka weng nongo kero nongo keken. Ka dong i lobo-ni in pe itwero bedo ki gicika i ii. Weko ngat mo omo cwinyi-ni tuki neno ka ma goro-ni tye iye. Peko ma an aneno wan watye kwede i Uganda en. Ni kite ka onongo kitye dong ka nongo nongo laleyo, ento laleyo eni pe obi surprising dano pien tye ka loko ma i cwinye ma i iye ko ducu cawa weng ki dano. Nen raise me speakership oloko wan anywali me Uganda wadugo gin ma nyap, wadugo gin ma rep. Eni ducu weng obi bedo ki implication i kwowa. Ento Ka wan ocito i kare man ma pire tek, an bene amito wacone ni, Twere. Be dok obitwero ada? Pien ka inen koni Rubanga odonyo ci ocimo ngat mo me kelo alokaloka moni eni, ibedo ki niye i kome, ci bitwere. Ento ka kitamo ni kitik bedo ka lweny i kom ngat mo keken ma en obino ka nyuto miti me kelo alokaloka, ci wabibedo country ma dok obicito ka camo pyerangwen mukene me can. Ki kodi labol moni ma an awinyo marac, iwinyo acwali waci ni luloka pe twero telo Uganda. Aya Nyankole iwinyo waci ni Acholi pe twero telo Uganda. Ai iwinyo jo moni waco ni Ankole pe twero telo. No, anga ma dong twero telo i Uganda? Pe tye kit justification mo ma ngat mo obimiyo it in ka owaco statement moni ni laloka pe twero telo i Uganda. Ka pe dong owaco ni joni lukwo, ci gin awaca pe. An atamo ni Rubanga ma wan oyenyo wange kare ducu-ni. pe tye ka nino. Kono do mito wan ojolo ci watyelo wunu kore, watyelo wunu ngete wek en obed ki Yeah, network. Network tye. Kong wakuru manonok. Yeah, Cing local kacel. Ci ngat mo keken mukati ki neno ki tam me kelo alokaloka moni-ni, kong dong kicit kityel kore, pien dano pe tye perfect. Bedo tek ka moni, ka moni bedo ki goro. Ento ka wan obino kacel, ci wawaco ni goro-ni ki umo, ci latela eno dwogo latela ma megwa. Bed dok latela ma kiye ki jolo, kiye wot kwede ka ci in ibedo latela ma nongo pe ibedo ki tek. Pa tela tye i kero ma lwak mini. Pyerangwen-ne cung macalo gin ma pire tek. An apwoyo. An apwoyo tutwal. Mm. Yeah. Yeah, Eh, wa, yeah. aloko wiye tii ni i mwaka 40 ma okato ni wa- wakati ki i lweny, dano obedo i kema, two ki to obedo pol matek tutwal, kombeddi watye ki can, ngom ma bene kikwalo, weko peko pud tye ci dong odoko dong mwaka 40 ma myero wanen ni alokaloka obed tye. Dong tam ma Caesar Fabrico okato kwede en ni myero ni wanen ni walwor lok, wabedo ki reflection, myero wapwonye pien ka in ikato ki i peko ento pe ipwonye ci dong bali eno dong no. Okay, watye ki peny mogo. Peny mo peke ba? Viewers comment. Viewers comment dong pe. Okay. Yeah, wapwoyo Angeyo gwok Caesar mito medo lok mo. I think lok ma mito medone manok keken en aye Fred ngomo kwe kare ducu ka obino ki analysis kelo kelo tam ka in inen wan dong watye aware wangeyo ni culture nino 40 of disrupting o matek tutwal leadership bene so our roots in loko lok ada ki nga gini nino 40 ni aro eni otiyo iye matek tutwal so kerowa myero obed focus en me dwoko en jami mogo egini discipline mo myero nongo obed tye ki loko lok ada wek kiti kwede gang ma dano ma gitye i telowa kombeddi ni ada gukati woko dano jo ma nongo giromo loko lok ada i kin dano labongo kite giwaco kwede labongo lum i doggi ka onongo waromo nongo a few other people ma giromo lok labongo lum i doggi onongo konyowa tutwal litino mukene dong obedo tegi along the way kenyo apwoyo tutwal Fred analysis tye maber apwoyo. An apwoyo. An amito medo gin moni manyen obino Mede. Timely. Itwero mede. Network tye ka yelne. Aneno aneno ladit di Ben bene ojoining. Okay. So lapwony eni nongo kilwongo ni lapwony lubwa. Ci kare ma kimako en ocito i lum, paco opido mada. Tin kudiko an anongo cim ma waco ni litino pa lubwa tye ma gimito bino gang. Ci tim meno-ni gubino gang. Ci i ngeye ma wanywako kwedgi lok, an apenyogi peny acel matek. Awaco ni wabineno lubwa awene ci lagam mubino aye ni coyo waraga, waraga obio bot lubwa. Man tye i kin gin ma kelo kelo kero dok cuko cwiny lupaco bedo iye-ni. Jami madwong oballe, ber waye ni dong oballe. Kit me wot me cito anyim, miti waye me wot me cito anyim kun pe wawek tekwarowa. An aneno kaka ducu ka inen tekwaro iweko oko, in irwenyo. Institution acel acel madongo dongo kun nongo cung i constitution ma mege. Tek in i failing me lubo constitution eno ni ci wa organization eno ni pe obidongo, organization eno ni to oko. Roma ki wan cawa ni wan watye ki litino ma dong gitye ka bino i tela, watye ki litino ma tye ka bino i leyo, watye ki litino ma mitte ni kicung kwedgi daki kare ducu kiminigi kony. Ento litino pe tye ka ye ni kicung kwedgi pien pe giye ni kiwaccigi lok ada. Litino pe tye ka ye ni kicung kwedgi pien pe gimito ni kinyutigi yo. Kit ka ladit bolo caro lok ni gin ma ladit neno mubedo abeda, latin kite ka oito yat titu mabor nining latin pe neno. Latin pe mito niang lok eno-ni. Oweko araca keken aye tye ka bino. Ka in icito ineno behind cato ngom ma i Acholi, inongo nongo latin moni mudingo royo iye lwite. Ladit pe twero nino gang, ladit kilwenyo i kome cito buto wa i lum. Ca weng nongo abar wic keken, ladit ye kicato ngom. Ka in ibino inongo peko mapapat ma tye ka poto gang, inongo ni nongo latin moni nongo tye nongo ki cing iye. Guwiny pwony, guye ki wot kwedgi wek kinyutigi yo, wek ka diki luditowa gia, ci gin nongo gitye nongo ki ka ma nongo gitwero cako ki iye. Gin eni ka in iwaco ni icaki labongo yo maber ma kinyutti pi cakke, eni pi lweny mayot. Mitte ni ki. An apwoyo. Network. An apwoyo bene. Network obedo Apwoyo. Weka ladit di bene itye winyowa. Alo ladit di ben. Ladit ber. Atye ka winyowu, atye ka winyowu ba. Okay, wan nongo watye kuro in. Okay. Me acel apwoyo panelist ducu. Uh, apwoyo bene um, wun uh, ma wutye ka nenowa ki i but piny mapapat. Muneno tara pa lwor ceng adek ducu ki bene ma olukowa ki i Lakwed TV kono gwoko nyo i YouTube nyo gwoko i Facebook wan amorowu ducu lutwa. Amyero awac man macek ni kare en ma wan wawaco dong ni oromo ni ba kare dong oromo pe me bedo abeda. pe me jalo gao, kare oromo me tic, tic me a me walleo ki i can ma wan watye iye-ni. Dong man tyen lokke ni omyero watim wan ki komwa, pe tye ngat mo ma obibino ka walowa ki i can. Pe tye ngat mo ma obibino ka kwanyowa ki i peko ma wan watye iye-ni, omyero wan macalo Acholi walweny piwa kekenwa labongo tamo ni ngat mo onyo gamente onyo dul mo onyo kanica mo en obibino ka walowa ki i can ma wan watye iye-ni. Dong can ma wan watye iye-ni awinyo amaro bene ni Fred oloko lok kom tekwaro. Enoni polle tye ma dong tye ka bino tutwal i komwa pi woro ma wan warwenyo pien pe dong watye ka kwo i kit me tekwaro ci enoni. An atamo ni kare li en ma dong watye kwede li eni-ni dano myero oa lakodi lok moni me tela kor timo wa ngo kono nga lok mo dong duc kono nga gi kwir dong okato yang con nongo myero wiya po wabiloko kong lok kakare muromo li eni nen calo i mwaka mukato ni dong an aneno calo iwacci kare muromo li eni bene onongo oromo nyo myero kadi wa lok me kwir-gi li eko ni dong kong kicak nenone kicak nenone ni kwir-ni kibolo nining. Angeyo mere i Uganda man eni-ni ca mukene loko nyo determining results tek tutwal ki kwir ma nongo in aye iketo ma idiyo adiya pien ka pud ngat moni onongo tye mitine pat ci nongo ca mukene bene kit ma nongo result kwir kati kwede nongo bedo mapat ento pe gengowa me nyuto mitiwa ki tamwa me cung i ada pe gengowa gini eni wiya po omera Ceaser Public yang obiwaco lok eni wa pe waolo. Wamedde wunu ki bolo kwir, ento wabolo ki ada, wacung bene i ada, pe giol. Ci enoni nongo rekod en kit ma ceng ca bene wawaco pire ni wawoto ki gwoko rekod ni mwaka munyo wabolo kwir ma rom man, mwaka munyo wabolo kwir ma rom man. Jami eni-ni Acholi omyero obed ki history gi kare mo ma jami ducu ma omyero Acholi obed ka timone ki co. Ka diki ce Lubanga okonyo Mao, Mao bibedo cipika. Ka awac ka man, jami ego-ni onongo myero jami ma kibedo i buk ka mo. Pien ka wun wuneno alany alany ma kiketo i kom Mao i kare moni en man ma onongo dong lokke olyette kong lakite moni ci obedde dok okwe okwe pud dong ki nene. Ka onongo pe dano matek kom Mao omato yat-to pien leb kadi wa Ngat mo ma bene onongo Mao aye ojulo dong tye ka keto lebe i kom Mao. Ci an atamo ni eni pe lok ka politics. Kare muromo li eni lutuwa omyero wan waayo ki i peko ma watye iye, waayo ki i lakodi lok tam ducu ma nongo watye ni jami weng omyero kitimowa atima onyo lok man me miya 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 ma nongo in ca ducu inongo lutino tye gitye i te pulota gitye Ingeyo kit jon ko wek dok awac man winyone lit ento berre bene kare jami ber pa jami weng tye kodi kontena ki gine kiosk ma kibedo ka mukogi ki i teng gudi li eni-ni man eni pe gin mutimme gire i Gulu nyo pe tye ka timme i citi me Gulu keken tye ka timme i but Uganda kulu dong Gin mukene ma an aneno ma olo to obikonyo manonok ki iye, mapat ki lok me dongo lobo ki keto structures ma atir ma nongo maber ma nongo nyuto nyo defining city, tye lakodi kiosk mogo Ma onongo ka dong ba wacito ka wil iye bene dong nongo tek, pien en bulu mogo le en ma nongo gibedo ma konygi peke ma nongo gimato cai gimato jai ki kongo keken ca ducu nongo gibedo ni gogo i nyime ka ka mo kenyo. In dong io ka wil ai ka ikonya ki balance jal dong io ber aa cal kono ka itim ngo nongo kony Konye dong to doko pe o. Pien an, an, an onongo dong aol lobbe ki ca ducu temo pwonyogi, temo pwonyogi, pien, pien apoyo wigi o ni gin ma gitye ka timone-ni nongo caro tye iye. Ci atamo ni pi peke pa kontena li eni-ni, mogo ca okene dong kok kabedo pa jo ki ma eni dok kong obedo pe, ma nyuto myero gucak yenyo yo mo, gin atima. Pien ka icito ka lega dong i teng gudi, pien ka dong ipe i kontena nongo myero icit ka lega i gine i dye gudi. Pe angeyo gire kit ma dong gine ka ma lok me kontena ma kibedo ka oyone ki i teng yo-ni obitero jo okene ki gum marac mego moni kwone obirwenyo. ki preca ma oile lamal ki i olailong kaka en i citi me Gulu en ocito onongo ki goro mere i ot yat ci bene onongo tye ki preca i ot yat laco ocito dong teke dong kitero ripot bote ni ki i ngeye kany kigoyo kigoyo makoko en kakama en gine ni kakama en onongo jule kwede me tedo dek en aye camo kwede timo ki ngo gini. Kibino kioyo gini eno nio mego dong pressure to medde malo mego to to atoya ci jami weng tye ki ber bene tye ki racce dong atamo ni man eni ni lok me cito anyim eni wan omyero wanenu wunu ni pe wagiko pwony. Kadi ko dong nga obiyetowa i tara pa lwor nining, wan pe wabi giving up, wan wabimedde ki pwonyo dano, wabimedde bene ki cung i lok ada, wabimedde bene ki cimo ka ka ma nongo pe tye kakare wek watire wunu kicit anyim lok me nyayo lim i cing dano, lok me pur ki man en ngom pa dano birwenyo en. I citi. Ka in itye woko ki man dong atye ka miyo macalo announcement ka in itye woko ma gwoko nyo itye i but piny calo Kampala gi itye ka ka ingeyo ni ngomi tye i citi me Gulu ki ka eni-ni nino mo ibineno ki koto ma nongo ngat mo ma kilwongo ni investor en aye dong tye ka gedo iye. Ka itye ki list cit ingi kong odong mwaka adi pingo ka rocone tye roco. Pien ni polici ma dong kitye ka ketone i kin nino eni-ni dano birwenyo ngomgi madwong adada i Gulu citi kaka eni ma nyuto tyen lokke ni land title it is a must ma ngat acel acel ma ngeyo ni en etye ki ngom i citi omyero onong title iye ka pe obirwenyo ci moving forward en gin egoni bene tye gin acel ma wan omyero watim wunu pien kare oromo ba. Ka pe watamo ni me wabedo ata en pien Acholi pol kare kuro jami kong lyetio. Ka wuneno lok me policy ma kitye ka implementing ka en ma kitye ka gwaro gine container gi ki nga gini kibedo ka werone bene kare malac ento dano pe gumedo ki keto cwinygi iye dano obedo ka tamo ni aa gin egoni bene jami ma gine pe bene obitimme. Ci man mony ki polic ki dong en citi kancil ki nga gini en aye gitiyo ni rit ka neno ni gini eni otimme but gin ma amaro ki iye ene ni olo gitye ka tute ka ngat mo ma tye ki jami iye pe kong pe kireto kontenane kiweko kwanyo. Ki dong bene mapat ki eno-ni, ka ngat mo olego ni kong kimiye nino aryo mo, ci kimiyo en nino aryo eni keken wek en okwany gire gine-ni i yo kit ma en nongo romo kwanye kwede. Mono eni en aye gin ma tye ka timme. Ci an atamo ni ba wadoko wunu wangeyo ni backbone me economy ma megwa yam onongo ocung i lok me pur macalo wan Acholi onongo wangene pi puro. Pur bene maber ci dong dongo lobo bene woto ki bino ma nongo myero wawot i adopting pur mogo ma dong kelo cente bene ma kun nongo mogo ipuro kadi cam ma nongo kadi pot dek kono en aye gin ma nyige nyigene calo gwoko nyo coyagi murangagi en pulgi-ni ki mukene ma nongo bene ki grouping under oil seed ci ka wabedo ka neno kodi category me pur ma kama eni ma nongo waneno ka kwe ka ma acuk tye iye maber ci atamo ni olo to mot mot ka wan walingo pien an atamo ni acholi nen calo myero oo kare mo kong gulingo ma pe dong gidange i lok mogo ento nongo gitye ka tic matek ma mogo mwaka apar, aparabic keken Nongo dok kicako wai aa ngo mutimme ngo mutimme ngo mutimme i Acholi ci dok ipo ni nongo wadoko labol ka pe bene i East Africa ci dong nyo gwok i Africa olu ma kipenyo ki wai ni ngo ma joni otimo oweko gua ki i can macalo man ci atamo ni wan macalo tara pa luo lakwed TV pe wabimiyo cingwa pe wabijalone. Wabimedde matek ni omyero kadi ka ce inen lungec mogo ludiro mogo me pur ma gingeyo ngec ma gingeyo neno piny i lok me kare me kare me pur ki nga gini wan wabimedde ki kelogi kakany wek nongo dano waciko yo atir waciko yo maber ma nongo wan wadongo kwede dong eni-ni atamo ni ma pire tek loyo en omyero kiket cwiny i kom litino, litino ma gitye ka dongo-ni lutino bulu ma ki nino ma dong pole weng bene kadi ka pe agur kadi ka bene pe agur ento nongo nen nena calo nen calo agur-ni en omyero dong kong kiket iye cwiny kiket cwiny i komgi tye moni kenyo i kingi kenyo ma giwinyo lokke gitye. Tye i kine kenyo ma gibecone bene tye co myero kitute ni kijul lutino enoni wek gin gunge ni yang con-ni ma onongo wan jo mukene watye ka dongo-ni nongo pwony obedo tye ka man ka man pe calo meggi li en ma nongo dong yo me caro dong odoko dwong tutwal ci atamo ni en lok atye ka kenyo ento anwoyo dok kun anwoyo ni kare. Oromo waweko dong. lok me waweko wunu lok me tweyo kiniga twatwal i cwinywa. Latela mo aneno pud watin nen calo bene pe mota pi jami mogo mutimme wa i kare me praimari yang ki mukene bene aneno bene dong pe gimota i jami mogo mutimme i kare me kwir wa i dwe me acel ki kaka caine-ni ci kodi cwiny eno man me mako kiniga-ni pe ber dano myero owek wuwot kacel wek wutim jami maber nongo winye tye i kin dano ci an atamo ni ka kijalo jami mukene macon yo me wot anyim ma nongo iwoto pien kiwaci ka imito wot oyotoyot ci wot keni ento ka imito iwot ka mabor ci wuwot mapol. Ci an atamo ni wan atye ka wot mapol dok apwoyo tutwal moderator otima kica ni abino late pien ni battery me rota onongo oto mac lain ma mega obedo pe ci ayele matek dok aketo arota ento angeyo ni olo to i agikkine wang ma nongo an ao an apwoyo matek. An apwoyo tutwal. An apwoyo tutwal. Um, Lady Grace. Okay, watye ki final comment from viewers. Eh, tye ka comment mo ni tye acel pe ange ka panelist mo tye mito medo gin mo. Ka pe ci dong. Eh, Okay. Man a ki bot Anna Ibrahim. Amoto wun ducu Doki bene apwoyo topic matin ni lok ma wutye ka loko ne tye ki pwony wan acwali ducu me Uganda i South Sudan. Um, lu omegiwa me South Sudan gutero yitgi matek mada. Eh, Yes. moni dok odonyo en. En Anna bene medo ni a lutini acwali um, kabedo nyo i lobo ducu pe, pe kiwinyo lok pa ludongo. Mm. Ada myero myero wadok i tekwaro wawinyo lok pa ludito. Mm. Um, Rwot ngom okwe omiyo a good example ni jami ma ladit neno ma nongo obedo i wi kom latin kelo ito i wi yat nongo pe neno. Mm. Dong myero kiwiny lok pa ludito. Mm. Mm. Okay. Ya atamo dong wagiko dong program ka eni apwoyo viewers ducu ma gitye ka nenowa apwoyo bedo kedwa walego Lubanga ni next week warwatte dok kunu i ceng adek abino nongo watye ki wakeliwu lok mukene jo joka malo.